cordillera. Dans l'espace immense, un sauvage, un point noir se déplace, insignifiant. Être misérable avançant sur les chaumes, il accompagne un ruisseau dont le cristal, le jour, reflète le soleil, et la nuit les étoiles. Ses jambes torves balancent tristement, une tête obtuse brûlée par l'air acide, chevauchant un torse démesuré où souffle une forge et bat un cœur généreux. Son regard ignore les hommes clairs qui s'acharnent à le rouer de coups, de leurs insultes à le clouer au sol. Il est coupable à leurs yeux de tous les vices, indien stupide, abruti, dégénéré et drogué. Ne refuse-t-il pas leur savoir des conquêtes, leurs ingénieux commerces, leur règne sur la nature autrefois indomptée? Les hommes clairs ont érigé une tour invincible qui défie les nuages, fait pâlir le soleil, dont elle obscurcit les rayons. L'Indien, maudit, courbe la tête, plonge en lui-même, cachant son émoi dans un cœur fervent d'indignation. Comme un mendiant, il s'approche vêtu de guenilles aux couleurs délavées. Il se penche sur le lac, boit ses eaux teintées d'agate sous le reflet des cimes. Ce paria, ce rebut, au visage égaré, dialogue avec le miroir d'onde qui renierait s'il n'y lisait son âme. Avec fougue, il proclame « Je ne veux rien posséder, à quoi bon ? Tel usurpateur avide ou la mort me le reprendront. Ou bien la terre, d'un séisme brutal, le fera poussière. Devrais-je tout saisir par la raison dans ce bas monde, quand je sais l'ordre surnaturel des choses, son immuable dénouement? N'ai-je pas les saisons et le vent qui soulève l'ondulante mosaïque des chaumes, étirés sur les monts comme des corps féminins? Je possède le calice glacé des eaux pour assouvir ma soif, éclaircir mes angoisses. J'ai l'air léger, son exaltante ivresse, dans mes courses effrénées vers les sommets, le souffle dérobé de beauté. Il s'agenouille d'une humble révérence, adore les crêtes éblouissantes, vigie des dieux sur l'azur diaphane. Sur les cimes interdites tournoie un condor qui plane, puis se pose sur la roche. Il domine l'univers, l'océan d'aigues marines, l'altiplano aride, la cordillère. De son air, le rapace perce d'un regard le vil condamné et le couvre de ses dons. Les rayons solaires miroitent de paillettes à la surface du palais de cristal, brisé par les joncs froissant au vent. Dans ces chatoiements se reflète une image, délivrant à l'opprimé son édifiant message. Tu aimes la vie et survivras dans l'au-delà. Le condor s'efface un jour dans l'espace immense et sauvage, puis ressurgit, esprit des choses, citadelle sur la terre et les eaux. Réchauffe tes eaux transies à mon feu et baigne de douce chaleur ton corps et ton âme de réconfort. Je renais à l'aurore pour t'arracher aux affres de la nuit, où règne le froid mortel, les sinistres visions et l'enfer éternel. Ne tourne plus tes yeux vers le nord maléfique, ni vers les côtes grisâtres, où l'air étouffe et l'angoisse étreint la gorge. Une sente parcourt les hauteurs insondables, où s'effondrent moraines et glaciers. Auprès des fils de la terre, qui te prodigueront leur liqueur. De larges plaines fertiles se déroulent, où se rient les bocages. Là sera ton royaume sur les nuages. Chante l'hymne au soleil, à la terre enlacée au levant, assassinée dans le sang du couchant. Éclipsé dans ces blêmes parages, il renaîtra
au midi triomphant. Adore la vie, baigne ton corps aux éléments, partage le festin du cosmos, au mariage du feu, de l'air, de l'eau et de la terre, unis d'un trait sublime par l'arc-en-ciel. La nuit, enfin, apaise les tourments de l'Indien. Il se creuse un abri entre les pierres, encore brûlées du jour, se protège du vent glacé qui gémit sur l'océan de paille, moiré sous la lune d'opalescence. La face enfouie dans le préodorant, il recueille des parfums diurnes, l'évanescence, se remémore l'empreinte sur l'oreiller de la passagère et amante. Le toit de sa couche et le ciel infini, ses mers de platine, ses rivières de béryl. À ses pieds, la ville lovée dans ses plis, prétend sur son miroir effacer l'horizon, égaler les splendeurs déversées des fontaines sidérales. Dérisoire orgueil d'un monde infime où s'enterrent dans la grisaille d'une routine infâme les voraces fourmis. Pauvre d'elle, fascinée de lumière dans l'enfer de la ville, elle s'entasse dans les tristes favelles. Le dôme constellé s'illumine de secrets desseins. Au firmament, l'ombre du soleil, l'Inca, chevauche une rivière figée sur son lama aux yeux d'or pour croiser d'obscures nébuleuses où s'épuise la source dans un lac d'obsidienne. Le chasseur redoutable fait tournoyer au ciel sa fronde armée d'une roche, menace le fils de Pachamama. Sa croupe altière fait ombrage et ravit leur sève aux pauvres créatures. Il faut que l'impie soit châtié du sacrilège. De sa fronde, l'Inca lâche les foudres, la couronne de glace vole en éclats, la cime orgueilleuse se brise, l'abîme se plie. Les neiges immortelles s'épanchent en richesse sur la plaine exsangue. L'homme émerge du rêve, étire ses membres transis, mal enveloppés de guenilles élimées. En son cœur règne une chaude présence, une sereine conviction. Il n'est plus temps de déplorer les déchirements passés, les objets perdus, les illusions brisées, les blessures infligées par ceux qui prétendaient l'aimer. L'Indien, au-delà du monde décapité, gagnera la ville haute. Au terme de l'ascension, lui sera révélée la face cachée du monde. Les sérats que dresseront son lit nuptial, paré d'un baldaquin aux tentures violacées, à l'étrenne du soleil. Il reposera au son de flûtes et tambourins, dans l'harmonie de purs cantiques divins. Réveillé doucement par l'étoile de l'aurore, la beauté l'enveloppera, inépuisable, des linceuls profonds de la cordillère, et le caressera de ses longs doigts neigeux. Cernée de précipices, la ville haute au sein des brumes surgira de cimes inconnues, accouchée des entrailles de la jungle. Elle percera du cri d'un nouveau-né le silence sépulcral. Éclaboussée de lumière vierge, elle régnera triomphale. Au crépuscule des temps, l'Indien dira « Comment adorer la vie, baigner son corps aux éléments, vénérer le festin du cosmos au mariage du feu, de l'air, de l'eau et de la terre, unis d'un trait sublime par l'arc-en-ciel. »